Je reconnais les saisons bien avant que les humains ne changent leur manteau. Je sens l'hiver dans la lenteur de la sève, dans la manière dont le vent traverse mes branches avec moins de douceur. Les oiseaux se font rares. La terre se referme un peu sur elle-même. C'est souvent à ce moment-là qu'il revenait. Lucas. La première fois qu'il s'est assis contre moi, il avait 9 ans. Un âge où l'on devrait courir, rire, grimper sans réfléchir. Mais lui marchait lentement. Il avançait comme quelqu'un qui porte quelque chose de trop lourd pour ses épaules. Il n'a pas parlé. Il s'est simplement assis. Son dos contre mon tronc. Ses mains enfouies dans les poches de son manteau trop grand. Je sentais son cœur battre vite. Les enfants ne viennent pas seuls dans les bois sans raison. Le vent soulevait ses cheveux sombres. Il regardait le sol, longtemps. Puis, il a sorti un petit objet de sa poche. Une voiture miniature rouge. Il l'a posée entre mes racines, comme une offrande. Il est resté là 1 heure entière sans bouger. Puis il est parti. L'hiver suivant, il est revenu. Plus grand, toujours silencieux. Cette fois, il a parlé. Pas à quelqu'un, à moi. Les humains parlent souvent aux arbres parce qu'ils savent que nous ne répondons pas. C'était l'anniversaire aujourd'hui. Sa voix tremblait. Il a ajouté « Je ne sais plus quoi dire ». Je ne savais pas encore à qui il parlait, mais je sentais que ses mots cherchaient un endroit sûr pour tomber. Les années suivantes, Lucas revenait toujours à la même période. Fin décembre, quand le froid devenait plus dur. Quand les journées raccourcissaient, il racontait des fragments, jamais toute l'histoire. Un père absent, une maison silencieuse, une mère fatiguée, et surtout un frère. Un frère dont il prononçait rarement le prénom. Les humains tournent autour de ce qui fait le plus mal. Un jour, alors qu'il devait avoir 12 ans, il a dit « C'est moi qui ai choisi ». Le vent s'est arrêté un instant. Les mots ont flotté dans l'air. Il a continué « On devait aller au parc, mais j'ai voulu changer ». Sa voix s'est brisée. Je comprenais. Un accident. Un événement qui transforme une seconde en une vie entière. Il venait ici parce que personne ne connaissait son histoire. Parce qu'ici, il n'était pas le garçon qui... Il était juste Lucas. Les années ont passé, il est devenu adolescent. Il venait moins longtemps. Parfois, il restait debout, incapable de se poser. La culpabilité grandit souvent avec l'âge. Les enfants pensent qu'ils sont responsables de choses qui les dépassent. Un hiver, il est arrivé en colère. Il a frappé mon tronc. Pourquoi moi? Les humains posent des questions auxquelles personne ne répond. Il a pleuré longtemps. Puis il s'est laissé glisser au sol. Ce jour-là, il a raconté toute l'histoire. Son frère était mort dans un accident de vélo. Une voiture, une route, un détour, un choix. Et Lucas pensait que tout venait de lui. Parce qu'il avait insisté pour prendre ce chemin. Parce qu'il avait ri. Parce qu'il avait couru devant. Parce qu'il avait vécu. Je ne peux pas effacer la douleur humaine. Je peux seulement la garder un moment. Lucas est venu chaque année. Puis un hiver, il n'est pas venu. Les arbres remarquent l'absence. Le temps a passé. 1 année entière. 2. Je pensais qu'il avait oublié. Les humains oublient parfois les endroits qui les ont aidés. Puis, un matin froid, il est revenu. Adulte, barbe légère, regard différent. Il s'est assis exactement au même endroit. Il a souri, un sourire fatigué mais réel. Je crois que j'ai compris quelque chose. Il a posé la voiture miniature rouge entre mes racines. La même, gardée toutes ces années. Ce n'était pas ma faute. Les mots ont tremblé, comme une vérité difficile à accepter. Il a respiré profondément. J'ai mis longtemps. Oui, les humains mettent longtemps à se pardonner. Il est resté là longtemps, en silence. Le vent faisait danser mes branches. Je sentais quelque chose changer. Pas disparaître, changer. La culpabilité ne s'efface pas toujours. Mais elle peut devenir plus légère. Avant de partir, il a murmuré « Merci ». Je ne sais pas s'il parlait à moi. Peut-être à lui-même. Peut-être autant. Je garde la voiture rouge entre mes racines. Elle s'abîme doucement sous la pluie. Mais elle reste, comme une preuve. Les humains pensent souvent que guérir signifie oublier. Mais guérir signifie parfois simplement pouvoir revenir, sans se briser. Je continuerai de raconter, parce que d'autres viendront, avec leur silence, avec leur poids invisible. Et tant que mes branches toucheront le ciel, je garderai leurs histoires.